Чӑвашсен Сурхури уявӗ 12 куна пырать. Вӑл халӗ православи уявӗпе Раштавпа пӗр килет. Кивӗ Ҫӗнӗ ҫулччен таса эрне, ун хыҫҫӑн ҫветке кунӗсем. Ӗлӗкрен ҫак вӑхӑтра ҫамрӑксем килтен киле ҫӳресе уявпа саламланӑ, ырӑ сӑмахсемшӗн кучченеҫлӗ пулнӑ. Унтан вара улаха пухӑнса юмӑҫ янӑ. Манӑн ӗҫтешсем те Чӑваш наци музейӗн хӗрӗсемпе пӗрле аваллӑха таврӑнса юм юмларӗҫ. Ҫакнашкал тӑпӑр-тӑпӑр тутарса шавласа кӗнине ӗлӗк ҫветке вӑхӑтӗнче нумай килте илтнӗ. Чӗнмен хӑнасемех никамран ыйтмасӑр килсене кӗрсе такмаклаҫҫӗ. Сурӑхсем путек тӑваҫҫӗ, хӗрсем ача тӑваҫҫӗ. Пире кукӑль ҫитермесен сурӑхсем хӗсӗр юлаҫҫӗ. Ҫакнашкал юрланӑ хыҫҫӑн кил хуҫисем ҫамрӑксене кукӑль е мӑйӑр параҫҫӗ. Килрен киле юрласа кучченеҫсем пухсан ҫамрӑксем юмӑҫ яраҫҫӗ. Малашлӑха пӗлесси вара урамранах пуҫланать. Чӑваш халӑхӗн Ҫӗнӗ ҫул уявӗ хальхи пӗлтерӗшпе пулман. Вӗсем Сурхури уявне паллӑ тунӑ. Мӗнлерех иртнӗ-ха ҫак уяв? Халӑх кӗрӗк тепӗр майлӑ тӑхӑнса, тӗрлӗ маскӑсем тӑхӑнса килрен киле ҫӳренӗ, юмӑҫ янӑ. Ҫакна майлӑ, ҫакӑн пек интереслӗ майпа савӑннӑ вӗсем. Тӗслӗхрен, кантӑк айне пынӑ та ман упӑшка мӗн ятлӑ тесе кӑшкӑрнӑ. Е карта решетке тытнӑ та мӑшӑрлӑ пулсассӑн кӑҫал качча тухасса, мӑшӑрсӑр пулсассӑн мӑшӑрсӑр юласса пӗлтернӗ. Витене тухсан та ҫак ҫул мӗнле пулассине пӗлме пулать. Витене тухса сурӑхсене тытнӑ. Енчен те хура сурӑх лекрӗ пулсассӑн упӑшка тӗттӗм ҫӳҫлӗ пулать. Шурӑ сурӑх лекрӗ пулсассӑн упӑшка ҫутӑ ҫӳҫлӗ пулать тенӗ. Ҫакӑн пек интереслӗ юмӑҫ янӑ, ҫакӑн майлӑ савӑннӑ ҫитес тырӑ-пулӑ ҫулне ҫакӑн пек кӗтсе илнӗ. Килти чӑх та кама мӗн кӗтнине систерет. Ҫамрӑксем ӑна ятарласа пӳрте илсе кӗреҫҫӗ. Ун умне укҫа, шыв, кӑмрӑк, тырӑ, хачӑ хурса параҫҫӗ. Мӗн патне чӑхӑ пырать, ҫавӑн пек упӑшка пулать тесе ӗненнӗ хӗрсем. Ак тӗслӗхрен, хачӑ патне пырать пулсассӑн упӑшка ҫӗвӗҫ пулать. Укҫа-тенкӗ патне пырас пулсассӑн пуян упӑшка пулать. Кӑмрӑк патне пулсан, пырсан, шел пулин те, чухӑн пулать апла. Тырӑ патне пырсан ҫителӗклӗ ҫемье, ҫителӗклӗ пурнӑҫ пулать малалла. Шыв патне пырсассӑн вара ӗҫкӗҫ пулать тенине пӗлтернӗ. Юмӑҫ яма вара мунчана каяҫҫӗ. Пур ӗҫ-пуҫ та ҫурта ҫутипе пулса иртет. Юмӑҫлама пуҫлар пуль хӗрсем халӗ кашниех е ҫӗрӗ, е хӑлха ҫакки ҫакӑнта пӑрахӑр тархасшӑн. Юрӑ юрланӑ хыҫҫӑн хӗр-упраҫ пӗрерӗн эреш туртса кӑларать. Камӑн япали пулнине пӗлсен ҫак ҫын е мӑшӑрланать, е ҫула тухать, е пӗчченех ҫулталӑк ирттернине калаҫҫӗ. Ӑвӑс ирӗлтерсе те мӗн кӗтнине пӗлме пулать. Малалла эпир, хӗрсем, ҫурта катӑкӗпе юмӑҫ яратпӑр. Ҫурта татӑкне кашӑк ҫине хуратпӑр та ҫурта ҫийӗн ирӗлтеретпӗр. Кайран ҫакна эпир сивӗ шыва яратпӑр. Ҫакӑнта вара пурте кашниех хӑй мӗн ҫинчен шухӑшланӑ, ҫак ҫынна мӗн кӗтет, ҫав япалана курма пултарать шыв ҫинче. Шывра темӗнле кӳлепе те курӑнать. Ҫак йӑла-йӗрке Чӑвашра паян та упранса юлнӑ. Нумай районта кӑшарниччен юмӑҫ яраҫҫӗ, ҫветке чупаҫҫӗ. Юм юмлама хутшӑннисем вара пурин те кӑшарни каҫ вакка чӑмса хӑйсене усал-тӗселрен тасатмалла пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.